Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Sciebat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipuli suis. Iudas ergo combacevis et cohortem, et a pontificibus et Pharisaeis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis: Quemque ridis? Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et sesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit Deus: Quemque ridis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum, si ergo me queridis, sine Deos habire. Ut impleretur sermo quem dixit, quia quos distimici non perdit esseis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quendedi dimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adducerunt eum
Erat autem Caefas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat nodus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria: Num quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille: Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefacebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus: Ego palam locutus sum mundo, ego semper dopo in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quid locutus ipsis, ecce isciun quid ixerim ego. Et autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens: Sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus: Simane locutus sum, testimonium peribet demaro. Si autem bene, quid me cedis. Et misit eum mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei: Non quidet tu ex discipulis eius est? Negavit ille et dixit: Non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis:
cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto humilum. Iterum ergo negavit Petrus, et satim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent passa. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit: Quam accusationem affertis, adversus hominem hoc. Responderunt et dixerunt ei: Si non esse hic malefactor, non tibi tradissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei: Nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset moritur.